Бзиара шәымаз, ҳтелехәаԥшцәа, аефир аҿы иҟоуп адырраҭара «Амчыбжь». Абжьааԥны ҳҭыжьымҭақәа рҿы амчыбжь ахҭысқәа еихаҳшьаалозар, иахьа урҭ инарҷыданы иҟаҳҵоит ашықәс алкаақәагьы. Ирацәоуп аҳәынҭқарра аԥсҭазаара злашьақәгылоу ахырхарҭақәа. Урҭ зегьы инарҭбаан ҳазрыламцәажәазаргьы, ихадоу ашықәс ахҭысқәеи ҳгәалашәараҿы иаанхаз ажәабжьқәеи шәҳардыруеит иахьа. Ԥхынҷкәын 26 рзы азинхьчаратә усбарҭақәа адырра роуит уаанӡа ацәгьоура ҟазҵахьаз изышьҭаз ацәгьауаҩы Очамчыра араион Аӡҩыбжьа инхо иуацәа рҟны дҵәахуп ҳәа. Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра ашьаухатә ԥшаара аусзуҩцәа аоперативтә усмҩаԥгатә нап адыркит. Уи аан азинхьчаратә усбарҭақәа рхымҩаԥгашьа дақәыӡбеит аԥшәмаԥҳәыс. Шәахәаԥш ҳкорреспондентцәа иаздырхиаз анҵамҭа. Мызкы аԥхьа Урыстәылатәи абизнесмен иеихсыз ацәгьауаҩ Аӡҩыбжьа ақыҭа инхо Ҷанаа рыҩны хԥхьакырҭас имоуп ҳәа адырра роуит Аԥсны азинхьчаратә усбарҭа аусзуҩцәа. Ари аҩнаҭаҿы дара имҩаԥыргеит оперативтә ԥшааратә усмҩаԥгатәқәа. Араҟа инхоит ԥшьҩык ауааԥсыра, ан, аԥацәа ҩыџьа, аԥҳа. Аԥшәмаԥҳәыс Нина Тиасова лажәақәа рыла, азинхьчаратә усзуҩцәа азакәан аҳәаақәа ирҭыҵит. У меня вот все видят здесь, у меня никого нету здесь. Хотя бы могли бы сказать бы, войти и сказать тихо, спокойно: «Мы кого-то ищем», было бы другое совсем. Тихо, спокойно, мы ищем такого, там у нас поступила такая информация, что мы ищем преступника. А вы знаете гражданина Чанба, который совершил преступление? Вы слышали об этом инциденте? Слышала, но если я напротив живу, это не значит, что он у меня 24 часа здесь находится. Ирыдҵааларц иааиз ауацәа, агәылацәа ари ахҭыс ҳара аполитика алаҳхӡом, иаҳҭахуп азакәан еилагара ҟамларц, аиаша аилкаара ҳашьҭоуп, рҳәеит еизаз. Амилициа абра изааз сыздырам, амитә ҟазҵаз иакәхеит, абра ҳашьак ишьо Ҷанба ҳәа, абри аграница аныркы чымазара анаҟала, абри амыжда азыҳәа инаган ахәшә каиԥсеит, абри амаки, уи шьоукы рҳәеит, 18-19 нызқь шьапы аҟан рҳәеит, иркапанми, ирыԥхьаӡама сыздырам, ас абра. Абри ҳзыҩнагылоу араха знык-ҩынтә икеиԥсеит, миа дычмазаҩуп, наркомануп, ус уиӡәӡәо ада ԥсыхәа имаӡам. Икеиԥсеит убра. Иаан убри рыԥшааит, убри аахижьҭеи убри ишьҭоуп, арозыск дамоу. На, абра дауп ҳәа аӡәы ацәгьа иҳәама, или аха аҩнқәа рцәымҩашьт, иҩыха уагь иҟан, абрагь иҟан. Иҟалаз ахҭыс аилыргаразы еизеит ақыҭа ахадара, анхацәа, азинхьчаратә усбарҭақәа рхаҭарнакцәа. Иазгәаҭатәуп арахь ишааз Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистр Дмитри Дбар, иара убас Аԥсны Ахада идҵала Аԥсны Ахада иусбарҭа аиҳабы ихаҭыԥуаҩ Џьансыхә Нанба. Уи нас иҟалаз ахҭыс зегьы ираҳаит, аиҳабырагьы ираҳаит, изыхәҭоу абра аминистрцәа. Аиеи, дыҟан, ихаҭа рыцҳауеит, ихароуит, уи ахәшьара, иаҭаху ахәшьара арҭоит, агха зыхьыз ӡәыр дыҟазар, изеилымкаар иҟазар, урҭ изыхәҭоу иақәдыршәоит ҳәа. Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистр Дмитри Дбар инаҵшьны иазгәеиҭеит, азинхьчаратә усбарҭа аусзуҩцәа ироуз аинформациала аус шыруаз. Иара убас иҳәеит, аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра аусзуҩцәа рганахьала азин еилагара аҭыԥ амазҭгьы, урҭ ирыхәҭоу ишақәдыршәо. Поступила информация в МВД, что человек, находящийся в розыске за тяжкие преступления, находится в данном адресе, в данном селе. Сотрудниками органов внутренних дел было проведено мероприятие по выявлению, находится здесь данный гражданин или нет. Гражданина данного здесь не оказалось. Естественно, если сотрудники органов внутренних дел превысили свои полномочия, они будут подвергнуты дисциплинарному наказанию. Весь принесенный ущерб данным гражданам будет возмещен со стороны Министерства внутренних дел, что уже мы начали делать. Со своей стороны мы попросили село, чтобы данный преступник сам сдался, пришел с повинной, потому что чтобы данные ситуации никогда больше не повторялись. Мы увидели, что и село, и глава села, и депутат парламента тоже услышали наши слова, и все усилия приложат к тому, чтобы данный преступник пришел с повинной в Министерство внутренних дел. Аӡҩыбжьа ақыҭан инхо Ҷанаа рыҩнаҭа иҟалаз ахҭыс аилкааразы аусҭҵаара мҩаԥгахоит. Ахыбра иаҭаз аԥхасҭа зегьы рҽеихоит ҳәа азгәеиҭеит Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистр Дмитри Дбар. Лаура Қаԥшьԥҳа, Алықьса Гәхаа, ҷыдала «Амчыбжь» азы. Аҵыхәтәаны иҳауз адыррақәа рыла Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа аҿкчымазара акоронавирус изышьақәырӷәӷәоуп. Аҳәынҭқарра Ахада ипресс-маҵзура излаанацҳауа ала, Аслан Бжьаниа игәабзиара ҭышәынтәалоуп. Ииашоуп, Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада Аслан Бжьаниа идырбалеит акоронавирус. Иазгәасҭарц сҭахуп, ачымазара шымҩаԥысуа имариоу аформа аманы, Аслан Гьаргь-иԥа ихы бзианы ибоит, аҽыхәышәтәра дахысуеит аҩны. Ишьақәыргылоу асанитартә ԥҟарақәа инарықәыршәаны Аҳәынҭқарра Ахада аамҭала иусура иациҵоит аҩнынтәи, аҩны дыҟазаауеит, иусура еиԥҟьаӡом. Иара убас иазгәасҭарц сҭахуп Аслан Гьаргь-иԥа дшыҟоу Аԥсны Аҟәатәи иофициалтә резиденциаҿы. Ҳазҭысуа ашықәс азы имҩаԥысуаз аполитикатә хҭысқәа рышьҭа аанырмыжьыр ауамызт ауаажәларраҿгьы. Ҳтәылаҿы акәзар, даҽаџьара еиԥшымкәа азҿлымҳара амоуп аполитика, уи дырҵабыргуеит иарбан хҭысзаалакгьы иахылҿиаауа ацәажәарақәа. Дара ҵыҵӷәыс ирымази аҳәынҭқарраҿ ицәырҵыз азҵаарақәеи иааиуа ашықәс иадаҳҳәало аполитикатә гәыӷрақәеи дрылацәажәоит аполитолог Далила Плиаԥҳа. Ашықәс аихшьаалақәа ҟаҵо, нас, ҳара иаҳҭахуп ҳтәылаҿы ашықәс иалагӡаны имҩаԥысуаз аполитикатә хҭысқәа, убырҭ шәырзааҭгылар ҳҭахуп хәыҷык. Хәшьарас иашәҭои шәара? Мышқәак роуп инхаз ашықәс анҵәара. Аполитикатә процессқәа ҳрылацәажәозар, иалагатәуп егьи ашықәс ицаз сентиабр 8 рзыҳәан алхрақәа мҩаԥган Аԥсны, далхын апрезидент. Араҟа аоппозициа ииашаны аполитикатә система, алхратә система аус амуит ҳәа иԥхьаӡан, уи иаанаго уи ауп, аҩбатәи атур аҟны аиааира аӡәгьы изымгеит. Аха иреиҳаӡоу аӡбарҭа шьақәнаргылеит аиааира Ҳаџьым игеит ҳәа. Аоппозициа ари рыдрымкылеит. Ҳәоу еиқәшәарак ҟамлаӡакәа 2020-тәи ашықәс ҳҭалеит. Уи аидара хьанҭа иҟаз ҳаман арахь ҳҭалеит. Нас амитингқәа дәықәлеит, астолгьежьқәа дәықәлеит, аицәажәарақәа дәықәлеит, аха рыцҳарас иҟалаз инеидтәаланы иҟалаз аилибамкаара аӡәгьы дахәамԥшит. Ҳаџьым сара сиааит ҳәа дықәгылеит, егьырҭ уара уоума иааит рҳәеит. Абас ишыгәагәоз ианаржәаба рзыҳәан иреиҳаӡоу аӡбарҭа аус аднакылеит алхрақәа ииашаны имҩаԥымсӡеит ҳәа. Абас ала ианаржәеиз рзыҳәаны, 12 рзыҳәаны апрезидент салхуп зҳәаз Рауль Ҳаџьым убри изы аҭагылазаашьа ҟалеит, хымԥада, арзаҳал аҩны дымцар амуа. Уимоу, деиқәирхарц амҩа иқәыз, иааз, аха акымзаракгьы изыҟамҵеит Сурков. Абас ала Аԥсынра еиҭах алхрақәа ирыламгар амуа ԥсыхәа амуеит. Хымз рыҩныҵҟала аҳәынҭқарра хадас иҟаз Бганба Валери Рамшьыхә-иԥа ақәҵарақәа идикылон Аԥсынра, нас иҟаз-ианыз аусқәа дырхылаԥшуан. Азакәан излаҳәо ала, март 22 рзыҳәан иазԥҵәан алхрақәа ҿыц. Арҭ алхрақәа рҟны, зегьы ишаадыруа еиԥш, алхра абжьыҭирала аиааира игеит Бжаниа Аслан Гьаргь-иԥа. Абас ала, маҷк иадамзаргьы аҭышәынтәалара ҟалеит Аԥсны. Аҭоуба ашьҭаҵаратә қьабз ашьҭахь ахада ҿыц Аслан Бжьаниа инапынҵақәа рынагӡара далагеит. Аконституциатә ҿҳәарақәа ирҭагӡаны еиқәыршәан аминистрцәа реилазаара. Аԥыза-министрс дҟаҵан Александр Анқәаб. Шьоукы-шьоукы ргәы излаанагоз ала, аминистрцәа реилазаарахь инагахоз џьыршьон атәыла ахада идгылаҩцәа рымацара. Аха ус акәымкәа, Аслан Бжьаниа аҽакала дазныҟәеит акадрқәа рызҵаара аӡбра. 14-ҩык аминистрцәа рахьтә хәҩык ԥасатәи аилазаара иалан. Аҳәынҭқарратә еилакқәа бжьба ахьыҟаз, хҩык ахантәаҩцәа рҭыԥқәа рҿы иааныжьын. Аҳәынҭқарратә усбарҭақәа рнапхгаҩцәа ааҩык рахьтә ҩыџьа роуп аусурахь инаԥхьаз, фҩык рмаҵурақәа ишырхагылац ирхагылоуп. Аҳәынҭқарраҿы имҩаԥысуа жәлар рынхамҩа аҿиаразы аусура шьаҭас иамоуп атәыла азакәанԥҵара. Убри аҟнытә, Аслан Бжьаниа Жәлар Реизараҿы раԥхьатәи аиԥылара мҩаԥигеит ахадас даныҟала ашьҭахь. Уаҟа ирылацәажәеит ауаажәлар аполитикатә зҵаарақәа рнаҩсангьы атәыла асоциал-економикатә ҿиара азҵаатәқәагьы. Адепутатцәеи Аԥсны Ахадеи иазгәарҭеит адунеи иахаԥаз ачымазара аҿкы Аԥсынтәылагьы ишацрасыз, уи аԥынгылақәа маҷымкәа иҟанаҵарц шалшо. Абарҭқәа ҳасаб рзуны азакәанԥҵаратәи анагӡаратәи мчрақәа рҳәоу еибыҭаны аҳәынҭқарра аҿиара иазааԥсароуп ҳәа еибырҳәеит. Убасҟан Аслан Бжьаниа ишазгәеиҭаз ала, аминистрцәа реилазаара ҿыц аамҭа рыҭоуп иаадырԥшырц рылшарақәа, рдырра, рԥышәа. Знапынҵақәа ззынамыгӡаз анапхгаҩцәа ашықәс анҵәамҭаз рызҵаара иахәаԥшхоит ҳәа аҳәамҭа ҟаҵан. Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада Аслан Бжьаниа ихьыԥшым аҳәынҭқаррақәа реимабзиара ахадацәа рыгәҭаны дгылан. Ус еиԥш аиқәшәара мҩаԥысит Москва рашәарамзазы Аиааира ду амшныҳәа аназгәарҭоз. Ихьыԥшым аҳәынҭқаррақәа реимабзиара ахадацәа дрылагыланы Аслан Бжьаниа ихы алаирхәеит арратә парад. Идырым асолдаҭ ибаҟа амҵан ашәҭқәа рышьҭаҵара, Владимир Путини Урыстәыла аиҳабыра рхаҭарнакцәеи рԥылара. Аԥҵарамзаз Шәача имҩаԥысит Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниеи Урыстәыла Ахада Владимир Путини реиԥылара. Ҩ-ҳәынҭқаррак рхадацәа ишазгәарҭаз ала, ирымоуп алшара имыццакӡакәа атәылақәа реизыҟазаашьа аҿиара азҵаарақәа рылацәажәаразы. Владимир Путин иазгәеиҭеит аусеицуразы ишыҟоу акрызҵазкуа ахырхарҭақәа: атуризм, ақыҭанхамҩа, ателекоммуникациақәа. Аслан Бжьаниа иҭактә ажәаҿы Урыстәыла Ахада иҭабуп ҳәа иеиҳәеит аҿкы чымазара иахҟьаны Аԥснытәи агәабзиара ачаԥарҭақәа зҭагылоу ауадаҩрақәа риааиразы Урыстәыла иҟанаҵо ацхырааразы. Аҳәынҭқаррақәа рхадацәа реиԥылараҿы иазԥхьагәарҭеит еиуеиԥшым ашықәсқәа рзы ирыдыркылаз аиқәшаҳаҭрақәа рынагӡаразы изықәныҟәатәу ауснагӡатәқәа. Мызкы ашьҭахь Аслан Бжьаниа хаҭала Урыстәыла аҳҭнықалақь аҿы аминистрцәа реилазаара ахаҭарнакцәа рҟны аиԥыларақәа мҩаԥганы Владимир Путини иареи еибырҳәаз азҵаарақәа инҭкааны рыӡбара далагеит. Аҳәынҭқарратә ҳәааҿ ауадаҩрақәа раԥыхра, амедицинатә центр Аԥсны аартра, Аҟәатәи ҳаиртә баӷәаза еиҭашьақәыргыланы аус арура, адәныҟа аекономикатә усеицура амҽхак арҭбаара, ашәарҭадаратә зҵаарақәа рыӡбара арӷәӷәара. Абарҭ зегьы мчыбжьык ала иаартны, агәреибагара ацны имҩаԥысит Москватәи аиԥыларақәа. Аԥсынра, нас, аҵыхәтәантәи 30 шықәса уахәаԥшуазар, иааиуа апрезидентцәа аӡә даанмыжькәа зегьы ирҳәо акоуп. Ҳара ҳзакәан хада, ҳконституциа, хымԥада, иахәаԥштәуп, алагаларақәа ҿыцқәа ҟаҵатәуп, хымԥада, аконцепциа ԥсахтәуп ҳәа. Абыржәтәи аҭагылазаашьаҟны октиабр 12 рзыҳәан ирыдыркылаз ақәҵарала иаԥҵоуп аҳәынҭқарра аусзуҩцәа алархәны, аполитикцәа алархәны, азиндырцәа алархәны акомиссиа. Уи иахәаԥшраны иҟоуп аконституциа макьана адгалара ҳәа акгьы ҟарымҵарц, акомиссиа аиҳабыс дамоуп Наҭела Акаба. Уи анаҩсаны ҩ-хҭыск дук аполитикатә процессқәа ирызкны Аԥсынра имҩаԥысыз. Акы, декабр 7 рзы аусԥҟа ҳапрезидент инапы зҵаиҩыз адәныҟатәи аусқәа рконцепциа. Ҩба, ҳапрезидент мчыбжьык Москва иҟазаара. Аха раԥхьаӡа салацәажәарц сҭахуп абри Москва иҟазаара хықәкыс иамаиз, дызԥылада? Абарҭ уааҭгыланы урыхәаԥшуазар, ара абас иааинырслан акәымкәа, сааҭла мышкы хәлаанӡа иуҳәаша ыҟоуп, избанзар, 11 декабр инаркны 18-нӡа, мчыбжьык аҩныҵҟала, еиқәыԥхьаӡо уҿааухар, 11 еиԥылара мҩаԥигеит Бжьаниа. Абарҭқәа унаргәылаԥшны урылацәажәозар, ари ус еибадырра хықәкыс акәӡамызт иамаз. Араҟа Аԥсынра апроблемақәа, Аԥсынра аинтересқәа заанаҵы ишьҭыхны, иалацәажәаны, иӡбаны иҟаҵаны иҟаз аус аҵыхәтәаны анагӡаҩцәеи дареи еиԥылеит. Ари аиԥылара даара акраҵанакуеит. Аиԥыларақәа акым-ҩбам, даара акрыҵаркуеит, избанзар афинанс ацхыраара иҟоу шәара ижәдыруеит иаҵанакуа, уи анаҩсаны ашәарҭадара ацхыраара иҟоу шәара ижәдыруеит иаҵанакуа, урҭ рнаҩсаны ҳазалхырҭа ҳҳәо таможниа, дхынҳәны данаа Москвантәи абыржәы ааскьа Бжьаниа имҩаԥигеит дара аурысцәа ҳазалхырҭа рцентр аҟны, Ԥсоу аиԥылара мҩаԥган аԥсуаа рганахьала, Краснодар аҿацә аганахьала, Ростовтәи аҳазалхырҭақәа налархәны аицәажәара ду мҩаԥысит. Арманшәалара, аус еиӷьтәра аҭагылазаашьа иҟоу азыҳәаноуп изымҩаԥысуа зегьы, избанзар ижәдыруеит, сынтәа даара аҽаҩра беиа дуӡӡа ыҟоуп, анцәа иҳәаны, амандарина. Абри аус, амҩангара, ашьҭра иаҳа лассы ицарц азыҳәан аицәажәара ду ахылҿиааит, изларҳәо ала, аманшәаларагьы маҷӡам ҳәоуп ишырҳәо. Хымԥада, даара иаҳнырып ҳәа ҳгәы иаанагоит ҳӡыргара азыҳәан, ҳаԥсҭазаара азыҳәан, иара аполитика хҭыс мацара азыҳәангьы абри ҳаеропорт аусқәа реиқәыршәара, аартра азыҳәан. Урҭ маҷ-маҷ иаабарҭахап ҳәа агәра ганы ҳаҟоуп алҵшәақәа. Ҽа политикатә процесс дук сызлацәажәарц исҭахыз, декабрь 7 рзы ирыдыркылаз адәныҟатәи аусқәа рконцепциа. Идуума, ихәыҷума, иарбан ҳәынҭқарразаалакгьы, аҳәынҭқарра ахада инапы иануп, уалԥшьас идуп адәныҟатәи аполитика изакәу далаԥшны, аԥыхьаҟатәи иҟалаша аусқәа рылацәажәара. Абас ала, ҳара иаабеит, шәҟәыла, қәҵарала ишьҭыхын абри аконцепциа адәныҟатәи аусқәа реиҿкаара. Уи, нас, инадсыланы иҟаҵо усӡам, унахәаԥшыр. Уи аԥсҭазаара аларҵәара знапы иану адәныҟатәи аусқәа рминистрра, ашәарҭадара ахеилак егьи ҳәа убас знапы иану даара ирацәаҩуп. Аха ари, нас, иаԥу политикатә процессуп, аха ахцәажәара ду иахылҿиааз, хымԥада, алацәажәара аҭахуп ҳәа агәаанагара ҳамоуп зегьы. Апрезидент, уара уиашам ҳәа, апарламент аҟны аруаа рхаҭарнакцәа инеины рхатә гәаанагара рҳәеит. Аха аҳәара иагьакуп, иагьыҩбоуп. Хымԥада, дасу имоуп игәаанагара аҳәара азин. Зқьышықәсақәа иргәылсны иаагеит иахьа уажәраанӡа, ахархәарагьы аҳҭоит имаҷымкәа, аԥсуа культура иалаз апатуқәҵара дуӡӡа, аиҿцәажәараан ахымҩаԥгара. Абарҭ ажәақәа измаҳац аԥсуа дыҟоуп ҳәа сгәы иаанагом. Упату схы иқәуп. Уажәа хьыла иԥысҟоит. Угәаанагара пату ақәсҵоит, аха сара маҷк даҽакала сахәаԥшуеит. Ари аԥсуара иаҵанакуа. Ари аԥсуа культура. Аха даҽа ганкахьала уахәаԥшуазар, азқьышықәсақәа иргәылганы, ҵарадыррала ишьақәгылоу Европатәи аполитикатә культура. Абарҭқәа зегьы зхаҳҳәаауа, абри аицәажәара амҩаԥысшьоуп. Ицәырҵуеит азҵаара: изусҭцәада аӡбаҩцәа? Шәара шәыгәра аагом, рҳәеит, абри зҩыз. Аха шәара шәыгәра зго рацәаҩума? Мамзаргьы даҽакала знеишьак шәымоума? Уи анаҩсаны, жәларбжьаратәи аиҿкаарақәа анеизо, аҳәынҭқарра дуқәа рхаҭарнакцәа аннеиуа, унеишь-уааишь ҳәа зырҳәо аԥсуаа рган иалахәызма? Ирдыруама рацәажәара? Ҵарадыррала азнеишьа абарҭ аусқәа. Абарҭқәа зегьы зхаҳҳәааз абри маҷк аԥсуара иацәыхараны ҿырҭыла ацәажәара иаабаз ауп. Абри згәамԥхаз даара ирацәаҩуп ҳәа сгәы иаанагоит Аԥсынра. Аха апарламент уи даҽакуп. Аҳәынҭқарра аус уи даҽакуп. Иеиқәызԥхьаӡаз абарҭ азҵаарақәа убырҭ урылаҟазароуп. Абас, ҿырҭыла акәымкәа, патуқәҵарыла уазнеины, акритика зуны, адгалара ҟауҵартә азин умазарц. Ҳазлацәажәо аимак-аиҿак ду зхылҿиааз аус, абри, хымԥада иахәҭоуп ҳәа иҳаԥхьаӡоит зегьы, имҩаԥысуа аполитикатә еибафара, ҳааигәа-сигәа ицо ахҭысқәа. Аԥсынра лахьынҵа, Аԥсынра аинтересқәа зегь раԥхьа игылазароуп. Аполитикатә усзуҩ ду Черчилль иҳәон: Британиа дрымаӡам наунагӡа аҩыза, Британиа дрымаӡам наунагӡа аӷа. Акызаҵәык Британиа ирымоу наунагӡа, уи иара Британиа аинтересқәа роуп. Иуҭахы-иуҭахым, угәаԥха-иугәамԥха, Аԥсынра, аԥсуа ҳәынҭқарра аинтересқәа ухьчалароуп. Убырҭ аинтересқәа ҳахьчарц азыҳәаны, раԥхьа иҳаргыларц азыҳәаны, абри ҳазлацәажәо аус хымԥада иахәҭоуп. Хымԥада адкылара ауроуп, адгылара ауроуп, ахаҵгылара ауроуп. Избанзар, ҳара иаабоит ҳгәылацәа ирыхьыз. Урҭ зегьы 991 шықәса рзыҳәан, 21 шықәса раԥхьа, абри аизыҟазаашьа азербаиџьанцәеи дареи, нас, рхықәкы иҟарҵаша, ируша, уашьҭан аԥхьаҟатәи аусқәа ирылацәажәо, қәҵарақәак рыдыркылартә еиԥш иҟалошәа анырба, апарламент аизара шцоз иныҩналаны, изусҭцәа иахьагьы ишьақәыргылаӡам, ааҩык ауаа ршьит, адепутатцәа. Убарҭ дрылан Карен Демырчан, асовет аамҭаан Ермантәыла аиҳабыс иҟаз, ҵара ду змаз, ауаҩра ду змаз, аԥышәа ду змаз аполитикатә усураҟны. 10-ҩык ӷәӷәала ихәын, ҩыжәа еиқәҳәынҷаны иргеит. Уи анаҩсаны ргәы дырҭынчит. Иҟаз, политикатә еибафаран иҟаз, уи зызкыз аҭыԥқәа реихшара, аԥара еихшара. Агьи, ҳара ҳҭынчуп, ҳара ишьҭа ҳҭышәынтәалоуп ҳәа азыӡбаны ҭынч рус иаҿын. Ани дҳадгылоит, ари дҳадгылоит ҳәа. Агьи иабџьари иареи економика ӷәӷәа имаз ихы иархәаны иҟалаз жәбоит. Абас ҟамларц азыҳәаны аӡәгьы иқәгәыӷра аҭахӡам. Ҳахәаԥшып 30 шықәса, 25 шықәса рыҩныҵҟала шаҟантә аҽеиҭанакыз адәныҟатәи аполитикеи аԥсуаа рызнеишьеи аԥсуаа ҳахь ахьаԥшра иҟази. Абарҭқәа зегьы ҳнарыхәаԥшны, хымԥада иаадыруазароуп аԥсуа ҳәынҭқарра интересс иҟоу. Аполитика ҳаналацәажәа, нас иҳамоуп аполитикцәа ахатәрақәа. Иахьа ишьақәгылоума ҳара ҳҿы аполитикатә елита, урҭ, иаҳҳәап, абарҭ ахатәрақәа ирыҵагыло аҿар ҳамоума? Аполитик иааӡара ашықәсқәа аҭахуп. Хара уцозар, ашкола инаркны, Америкаа ирымоуп, Англиаа ирымоуп, Итонская школа, Гарвард, Оксфорд, Кембридж. Абарҭ роуп аелита зааӡо. Ҳара урҭ, нас, ҳреикан, абас иаԥаҳҵоит ҳҳәар, уи иашахаӡом, уи иагьубарҭаӡам. Аха аелита ашьақәгылара ашықәс рацәа аҭахуп. Аԥышәа ду аҭахуп. Аҿар идырбалатәуп, иадгалалатәуп. Иҟоуп аҿар даара ҵара бзиа змоу, даара Аԥсынра азыҳәан згәы былуа. Аха даҽа ганкахьала уахәаԥшыр, урҭ рацәак иӡыргам, инагам. Аҳәынҭқарра ашьақәыргылараҟны иҟарҵаша рацәоуп, аха аганахь инхо рацәаҩуп. Ҵарадыррала иӷәӷәоу, хшыҩла иӷәӷәоу аҿар хазына ыҟоуп Аԥсынра, убырҭ еидкыланы, убырҭ ӡырганы, убырҭ урывагыланы ирызурҳалароуп. Ҳҳәынҭқарраҿы иҟоуп оппозициа, уа иаҳараӡак нас аҿар роуп, хадарасгьы, хадасгьы ирымоу нас дҿоуп ҳҳәар ҳалшоит. Нас ишԥажәбо уи ҳаԥхьаҟа, нас, аполитикатә елитахь дахаҳаԥхьаӡалар ауама, дахаҳаԥхьаӡалар? Аелита анаҳҳәа, аҭыԥ иаанукыло акәӡам елитас уҟазҵо. Удырра ҳаракоуп елита ҳәа анузырҳәо. Елит, алыԥшаах, аԥхьагыла, оппозициа хымԥада аҳәынҭқарраҟны иахәҭоуп. Иҟазароуп еснагь. Аха даара рыцҳароуп Аԥсынра, шамахамзар, шамахамзар, оппозициа дыррала, ԥышәала, ҵарала, аҵара змоугьы рацәаҩуп, аха аҵара адырреи ахымҩаԥгареи, аусуреи урҭ ианеибыҭам рацәоуп. Абас ала, иҟоуп иахьатәи аҭагылазаашьаҟны. Аполитика маҭәаруп. Химиа шырҵо, физика шырҵо, аҳасабра шырҵо, абас ала иҭҵаалатәуп аполитика. Убри аҭҵаарадагьы, адыррадагьы аԥышәа маҷ-маҷ иазырҳалатәуп. Даара пату рықәсҵоит зегьы, аха адырра адырра, аҭҵаарадырра, нас, иагқәа маҷым, уи аԥышәоуп, уи вбас иузрыҭаӡом аҿар, избанзар аԥышәа аҭахуп, аамҭа аҭахуп, аизҳара аҭахуп, ацхыраара аҭахуп, аӡыргара аҭахуп абарҭқәа рҟны зегьы. Еилкаауп. Ҳазҭаз ашықәс уадаҩын ҳҳәар ҳалшоит, нас, зегь раԥхьаӡа иргыланы, уи, нас, аполитика ҳалацәажәеит, иара аҽкчымазара адунеи аҿы ицәырҵыз, уи ҳара ҳтәылагьы иахьысит. Иахьа уажәраанӡагьы, нас, ҳтәылаҿы уи аҭагылазаашьа ыҟоуп, ачымазаҩцәа рацәаҩуп. Уи адагьы, нас, апроблемақәа рацәоуп иара ҳа ҳҭнықалақь, ус иааидкыланы, аӡы, иаҳҳәап, алашара, арҭ зегьы, зегь знык ала, абас абарҭ рҩызцәа апроблемақәа зегьы знык ала иҟалеит, абри зегьы измааноу, избан? Уара уҩны иагу иабзоу, ианахәҭоу, ианаамҭоу, ишахәҭоу, иагу анузыҟамҵа, еиқәыло-еиқәыло иҟалоит уҩны неилаҳа ицаргьы. Сара, нас, 30 шықәса ҵуеит, есҽны исаҳауеит афымца апроблема, аӡы апроблема, афымца апроблема, аӡы апроблема, 30 шықәса рыҩныҵҟала. Маҷ-маҷ. Шықәсык хәыҷык адҵо, даҽа шықәсык даҽак адҵо, даҽак адҵо. Абри инеиԥынкыланы аусура ахьагыз, ари зегьы ҟазҵаз, ианаамҭоу иахьыҟамлаз ауп. Насгьы ани ицәырҵыз урҭ, срылацәажәарц сҭахым, аха гәынамӡара дуӡӡа мҩанызгаз, мҩаԥызгаз ари акриптовалиута ҳәа иаваргалаз. Уи зынӡаск ҳалашара иамаз арыцҳара азхон, зынӡаск иарцәеит. Усҟан иабаҟаз ҳаиҳабыра, усҟантәи аиҳабыра, абар шаҟа шықәса ҵуеи? Сара слымҳа иҭаҩуеит усҟантәи ацәажәара. Аԥсынра зегь раԥхьаӡа, адунеи аҟны раԥхьатәи аҳәынҭқаррахоит акриптовалиута ахьиасуа. Ҳмиаси, иҳамбеи закәу? Иааиуа нас ашықәс, уи еснагь агәыӷра ҳзаанагоит, еснагь ҳазыԥшуп, хымԥада, усоуп, хымԥада, ишыҟоу. Нас, шәара ирзеиӷьышәшьарц ишәҭахуи ауааԥсыра? Аԥсны иқәынхо ажәлар зегьы иаадыруазароуп, аӡы иагоз анцәа, анцәа аниҳәа, унапы ҟьа уара иҳәеит. Уаргьы унапы ҟьа иҳәеит. Ҳусура, аџьагьама, абри, нас, еиҳарак аԥсуаа рганахь исҳәарц сҭахуп, аха ара даҽакгьы аабеит, абри апандемиа иаҳҭааз иабзоураны аҽаҩрақәа даара ицәгьаӡамызт сынтәа. Избанзар, аамҭа рыманы иҟарҵон, иацәшәеит аԥсҭазаара уашьҭан иаҳзаанаго закәызеи ҳәа. Ашәара аҭахӡам, иаҭаху ҭышәынтәаланы аусуроуп. Убри аҟнытә иаҳзаанаго ашықәс, иарбанзаалакгьы, изакәызаалакгьы, ашықәс, нас, ашықәс цәгьа, ашықәс бзиа ҳәа ыҟаӡам, ҳара ҳауп зегьы знапы иаку, ҳара ҳауп зегьы збарҭаны иҟоу, ԥсыцқьарыла, ламысла аусура азнеира. Ари зегьы ирзеиӷьасшьар сҭахуп ашықәс ҿыц ҳазҭало, агәабзиара ҟало, ари ачымазара, нас, иаҳнарбеит, адунеи зехьынџьара иахьынӡанаӡааӡо, зегьы рзыҳәан иҟаз чымазароуп. Абри, ари нахысгьы, нас, иҳазҳәаӡом, ари ашықәс ҿыц ҳазҭало абзиара зегьы аанаго Анцәа иҟаиҵаат, аха ачымазара алаԥси рыбжьара ицаӡом, убри аҟынтә ҳхы ҳахьчартә еиԥш ахдырра Анцәа иҳаҭ. Агьырахь, хықәкыла, ҷыдала исҭахуп аҿар рахь исҳәарц, аԥсҭазаара агьама, аџьаус агьама, абзиабара, апату ақәҵара Анцәа ишәыгимырхааит. Ҳара гәадурас иҳамоу шәара шәоуп. Уаҵәы-уаҵәы ашьҭахь аҳәынҭқарра иахагылоу, еиқәзырхаша, абарҭ зегьы рзеиӷьасшьоит изызҳауа аҿар. Иҭабуп идуӡӡаны. Мышқәак роуп инхаз 2020-тәи ашықәс хыркәшаны иааиуа 2021-тәи ашықәс аҟынӡа. Астрологиатә згәаҭарақәа ҳарзааҭгылозар, 2021-тәи ашықәс азы аҳра зуа ацә иаҳхысуа ашықәс аҟны иҟаз анегатив зегьы ашьҭахьҟа иааныжьны, ҳзықәгәыӷша атенденциақәа рышҟа амҩа ҳзаанартуеит. Имариоу ашықәс ыҟам, ҳхаҭа напы анаҳмыркы уи аиҿкаара. Ԥхынҷкәын 26 рзы диит Аԥсны аԥыза-министр Александр Золотински-иԥа Анқәаб. Ари амш аҽны Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа адныҳәалара ҟаиҵеит. Убасгьы Урыстәыла аԥыза-министр Михаил Мишустин иколлега иахь адныҳәаларатә шәҟәы ааишьҭит. Агәра згоит аиҳабыра абжьаратә усеицура ԥхьаҟа ишцо ишеизҳауа. Ахәаахәҭра, аекономикатә, акультура, агуманитартә хырхарҭақәа рыла аусеицура иалдыршоит еиуеиԥшым апроектқәа рынагӡара. Уи азы Аԥсни Урыстәылеи ирылшо ҟарҵоит, аҳәоит адныҳәалараҟны. Иара убасгьы адныҳәаларатә шәҟәқәа аашьҭын Кавказ Аԥсны адгыларазы ахеилак, Аахыҵ Уаԥстәылантәи хатә гәаԥхарала иеибашьуаз Аԥснытәи реидгыла, хатә гәаԥхарала иеибашьуаз Аԥснытәи рхеидкыла ахантәаҩы Казбек Иахагоев, Любов Сосналиевеи рҟынтәи. Имаҷмызт ари ашықәс азы аспорттә еихьӡарақәагьы. Зегьы ирыцку агәамчи агәабзиареи зыбзоуроу абаҩрҵәыра атема иазҿлымҳау ателехәаԥшцәа шәзы ажәабжь бзиа. Ԥхынҷкәын мза 26 рзы Урыстәылатәи абокс азы афедерациа Тамбов имҩаԥнагаз атурнир Роман Климашови Баҭал Ҷыжьиеи реиндаҭлараҟны аиааира игеит аԥсуа спортсмен. Иара араундқәа зегьы рҟны аԥыжәара иман. Ари аиааира иабзоураны Баҭал Ҷыжьиа Урыстәылатәи адунеи зегьтәи абокс аҟны иреитинг ҳаракхоит. Ашықәс ҿыц аҭаларазы инхеит мышқәак. Иарбан гәалаҟазароу ҳуааԥсыра ирымоу? Аҳҭнықалақь ашҭа хадаҟны аныҳәа аҽазыҟаҵарақәа шымҩаԥысуа еилылкаауан ҳкорреспондент Лаура Қаԥшьԥҳа. Аҟәа ахақәиҭра ашҭа ишыжәбо еиԥш аныҳәа иазыхиоуп. Ҳтәыла аԥсаӡ хада акәша-мыкәша ауааԥсыра аныҳәатә гәалаҟазаара рзаԥызҵо еиуеиԥшым арԥшӡагақәа рыла иҩычоуп. Уажәазы аҵаа қәшьқрырҭа аиҿкаара иаҿуп. Егьырҭ ашықәсқәа раан араҟа еиҿкааз алахҿыхратә усмҩаԥгатәқәа агәалаҟара аԥызҵоз ахәмарырҭатә ҭыԥқәа шьыжьы инаркны хәылбыҽханӡа аус руан. Аха сынтәа ачымазара ҿкы иахҟьаны аныҳәатә усхкқәа рхыԥхьаӡара акырӡа иркьаҿуп. Иагьа ус акәзаргьы арахь иаауеит ауаа. Аԥсаӡ иадгылан рфотосахьақәа ҭырхуеит, еидныҳәалоит, ахәыҷқәа ракәзар ахәмарра иагәыланахалоит. Видишь, там маленькое колесо? Да, на неё наступай сюда и потом сюда. Ҳазҭагылоу аамҭа шыуадаҩугьы ҳуааԥсыра гәкажьра ҟамҵакәа еснагь ԥхьаҟатәи аԥеиԥш иазхәыцуеит. Ашықәс ҿыц аламҭалаз аԥсҭазаара лаша шыҟало еиҳагьы агәра ргоит, избанзар, ари аамҭа анашанақәа иртәуп. Сгәы иаанагоит, ашықәс ҿыц иаҳхысыз зегьы рзыҳәан даара иуадаҩын. Ижәдыруеит, иҟаз ачымазара иахҟьаны, иахьатәи аамҭа зегьы макьана иҟоуп. Ҳгәы иаанагоит, агәыӷра ду ҳамоуп, ҳаԥхьаҟа ашықәс ҿыц ҳазҭало, убригьы маншәаланы иаҳхысны, агәабзиара агәамч рыманы зегьы убас ҟалоит ҳәа. Иарбан гәыӷрақәоу иадышәҳәало ҳазҭало ашықәс ҿыц? Иарбан гәыӷрақәа иадаҳҳәало, нас, агәыӷра адысҳәалоит, иаҳа хәыҷык абри ҳаԥсабара аганахьала, ҳақалақь аганахьала иаҳа хәыҷык аԥшӡара ҟалап ҳәа сеидроу. Уи ҳара хәыҷык 10 шықәса ҳхыҵуеит, аха абри аҿар еизҳауа рзыҳәан иаҳа еиӷьхап ҳәа сеидроу. Ҳаԥсадгьыл зегьы-зегьы абзиара адыскылоит, аҿар еизҳауа, аҿар аԥсышәа, ԥсыуа бызшәала иацәажәо, аиҳабы еиҵбы ирдыруа, ашықәс ҿыц уи ашықәс ҿыцуп, аха убри зегьы-зегь ҳацныҟәо Анцәа иҟаиҵааит. Ашықәс ҿыц аԥыларазы иазгәаҭаз аусмҩаԥгатәқәа зегьы рынагӡара залмыршахазаргьы, агәыӷра ҳамоуп, 2021-тәи ашықәс доусы аныҳәатә гәалаҟазаара шәыманы шәаԥылап ҳәа. Лаура Қаԥшьԥҳа, Алықьса Агәхаа, ҷыдала «Амчыбжь» азы. Ашықәс ахыркәшара аихшьаалақәа ираамҭоуп. Иара иазынҳажьуеит иаҳзынамыгӡаз аусқәеи ҳгәы еихьызшьуаз ахҭысқәеи. Аиааирақәеи алҵшәа бзиақәеи ҳаман ҳҭалоит 2021-тәи ашықәс ҿыц. Иара иацзааит аманшәалареи аихьӡарақәеи, ажәабжь бзиақәеи. Ҽаанбзиала шәнеиааит зегьы, уажәазы абри ауп, ҳаиқәшәоит иааиуа ашықәсаз. Абзиараз.